So I prepio'r coesau yma, really hawdd. Mae yna mor cymaint o ffat yna fo, so beth dwi'n licio wneud, ydy just pricio rhywfaint o'r ffat, so mae'n mynd i helpu fo rendro. So just pric bach yn y croen. A paid am ddod i'r cyd. Ideal. A to, mae hwn yn really syml. Ti'n mynd gorau olew yn y byd, so mae'n mor cymaint o ffat amazing ar y duck yma. Fewn i'r tre. Gylch i dilo. Bach o Chinese 5 spice. So os da chi'n meddwl Chinese 5 spice, so mae star anise, ffennol, mae'n mynd yn really da fo duck. Just i bach o'n o. Di bach o halan. A just massage o wedi ddo, sy'n ffordd arall i wneud ti. Bod dim yn covered yn y spice a'r halan. Bach o rosemary. Dwi'n lle roed y rosemary o dan y ducks. Efo'r Chinese 5 spice, y rosemary, dim bach o garlic. Efo'r garlic, ti'n just i pilio nhw, lle chi fewn yn cyfa. A sbio pa mae'r hawdd yna. Ti'n methu mynd mwy hawdd yna. So, fewn i'r popeth. A dwi'n licio mynd am ryw 2 awr hanner. A rhoi hwn ar ryw 160. I fynd efo'r duck, dwi'n gwneud chili sauce. Efo orange yno fo. Orange a duck. Classic combination yndi. So, straight amdani. So, rhywun shallots, usually ionyn, spring onion, rhywbeth yna. Ti'n gorfod cael garlic yno fo. Chilies, efo yma, rhywun scotch bonnet, chilies normal. Bird's eye chili, so ie, dwi'n cael bach o cic yno fo. Gadael y seeds fewn. Dwi bach o ginger. Os allai ginger fresh, mae o just yn lot well. A mae rili dda i chdi fyd. Mae ginger rili dda i chdi yndi. Ideal. A dwi am torri segments. Llan o'r oren yma. So just torri segments off, mynd rhwng y bits gwyn na. Ie, so hwnna'n rhan fwy o'r ingredients yn prep. So, ddim bach o olew fewn. So, dwi am mynd fewn efo'r chili, garlic a ionyn. A ffrio fo, dim bach o Chinese 5 spice. So dwi'n licio shallots ar hwn, mae'r sweetness yn dod allan, a hynna pan ti isio swetu nhw lawr yn slo, ti'n eisiau cwcio nhw ar heat uchel. Fewn efo'r ginger. Oh, dwi'n lyfio'r smell o adio ginger. Fewn efo'r oren. Just cwcio hein i lawr rwan, dwi'n eisiau dim lliw ar yno to, just cwcio nhw lawr yn slo. Amser i fewn efo'r juice 2 oren. Fewn efo rhywfaint o mel. Dim bach o oyster sauce. A ti'n eisiau llawer oyster sauce, mae'n just yn anodd disgrifio be mae'n neud, mae'n just nadio essence of umami yn efo, to. Bach o vinegar. Cael yn syr neis. Pintiad y halan. A just gadael o'r cwcio lawr o'n to. Just ar simmer isal o'n am ryw hanner awr, ia. Ond edrych ar ôl o, ia, ni wedi gweld pa mae'n barod. Pa bod dim yn cychwyn jamio fyny mewn gilydd, ti'n gwybod mae hynna. Waw, am hwn di hollol transformio o'n to. Dwi'n gweld bod ni'n sôn am efo'r jam, so mae hynna. Waw, elyn ar hwnna. Wow. Syr, fruity. A ti'n gwybod mynd i pacio cic yn dweud. Reita, mae'r coesa chwiad ma yn barod. Oh. Yes, a mae hynna yn crispy, ili. Beth dal sŵn yna? Ti di neilio. So, gadael nhw'n restio wan, a sortio dy bach o pancakes, ia. A fa, gyda pancakes just o'r siop. Dwi'n licio steamio nhw, ond glyfi ddim stemar, so homemade steamer amdani. Sosban, colander, a ceuad sosban. So, sosban ar y tân, a jyst un bach o dŵr i cael y stem. Mae'n byblo, fewn efo'r colander.
pancakes. Fewn â nhw. Ceuad ar, sy'n ni dweud 30 eiliad, oedd hynna'n barod. Iawn, mi'n edrych i'w hanner munud. Turn off. O, gweithio dda, gweithio dda. Aw, rhywboeth. Bati fyny, ia. Gweld sy'n mae'r chwiad fan edrych. A y ffordd gorau i weld os ti wedi wneud o'n iawn ydy os mae'n shredio fa 2 ffordd. Mae yna. O, ylir ia. Ylir ia. Ia, yn bildio rhyw pancake bach fyny, ia. A ti'n weld efo'r sos ma, mae'r troeth ar yw chili jam, da. So hynna'n ei chwilio am. Sos ar. Ti'n goro cael y croen a, ia. Rhaid i chi cael y croen. Croen. Y cyd juicy, wli faint o juicy, da. A dwi'n syrfio chydig o spring onions. So, ti'n mynd anna'n dim byd mwy. Mae dychan special, ia. Mae mor special. Mae mor juicy a mae'r fat na i gyd yn efo. Ti'n meddwl, mae lot o fat a mae'r fat na i gyd i rendro allan a jyst yn gadael fo'r layer crispy o'r croen a efo'r five spice na, mae'na kick bach reis. Serious one, mae'r sos na'n banging. Mae chwalu rwbath allu prynu mewn jar yn y shops, t'wo. Mae'n melys, mae'n sur, mae'r oren na'n subtle, t'wo. Mae'n complementio'r duck yn amazing a... Dyma ni pancake arall.